Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 1 Zen. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Ozordi le 1 Zen i Lazournen Enternasyonal bann Zanfan e plizyer aktivite in ganny organize pour sa selebrasyon. Parmi aktivite kot bann zanfan avek dezabilite in pas lazournen State House avek Prezidan Ramkalawan e bann minis. Touzour pour lafet zanfan, Minis pour Ledikasyon i anons en nouvo progranm enklizif lo nivo lekol pour asire ki okenn zanfan pa ganny kit deryer, sa pandan son vizit kot lekol eksepsyonnel. TRNUC in dir ki mazorite dimoun ki'n enplike dan bann ka atrosite e vyolasyon drwa imen ki'n pas devan komisyon pa pe vin devan pour demann pardon zot bann viktim. Speaker Lasanble Nasyonal i donn son ruling lo size Travizory, i dir ki Minis Derjacques pa'n abiz privilez Lasanble Nasyonal parey dirizan lopozisyon ti'n dir. Vwar bann detay aprezan. Rod bann lekipman ki bann zanfan ki pa vwar kler i kapab servi pour zot kapab kontinyen etidye, e osi lekipman pour bann lezot zanfan ki annan bann defayans. Sa ti parmi de pwen ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer sorti pandan en seremoni ki Minister Lafanmir ansanm avek State House in organize pour lokazyon lafet zanfan ki ozordi. Se te bann zanfan avek dezabilite ki'n ganny privilez pour pas letan avek Prezidan e bann minis. Sa bann zanfan ti pe akonpannyen par zot paran. Sweet little child, flower of our love, how rich we feel to watch the lovely things you do. Se par sanson Sweet Little Child, enterprete par Ziggy Adam, ki tou ti konmanse. Sa ti pandan en pti seremoni kot State House bomaten, kot bann zanfan avek dezabilite akonpannyen par zot paran ti'n vini pour pas en bon letan. Zot ti ganny sa sans pour zot enterakte avek Prezidan e osi avek bann minis. Francesca Bala i enn parmi sa bann paran ki'n vin sa seremoni ek son zanfan. Son garson Carlos ti ne avek en cleft palate. Vedir son pale pa'n konpletman fermen e i al lekol primer Baie Ste Anne Praslin. Nou byen kontan nou'n vini, nou byen kontan nou'n ganny envite. Nou santi nou en privilez pour nou. E mon pti garson osi byen eksite pour li vini. Pandan son ladres dan sa seremoni, Prezidan Ramkalawan ti felisit sa bann paran pour zot kouraz e devosyon anver zot zanfan e in asir zot ki zot pou ganny tou son sipor. In osi azoute ki zot pe travay pour rod bann lekipman pour sa bann zanfan kapab servi pour zot devlopman. Ozordi, mon anvi dir avek bann paran ki parfwa zot santi zot en pe tousel, kekfwa enn ler zot war potansyel zot zanfan, me pa tro konnen egzakteman ki mannyer keksoz pou al pli devan, ki pou dir nou pou sey regarde, e deza, mon kapab dir avek zot, avek bann zanfan ki ganny autism, nou annan en bon travay ki nou pe fer. Yer, par egzanp, mon'n ganny plis lenformasyon lo nou bann zanfan ki pa war kler, bann keksoz ki zot bezwen, bann lekipman ki zot bezwen, e nou pou fer sir ki zot ganny sa bann lekipman pour zot aprann Braille, e pour ki zot ava kapab demen fer bann lezot travay anmezir ki zot etidye, parski fodre pa ki zot letid i ganny enteronpe zis akoz i annan en defayans, swa dan lizye, swa dan zorey, oubyen lezot defayans. Me fodre ki zot kapab al pli lwen posib. E avek bann lezot zanfan osi tou, nou pou sey fer en fason pour nou kapab donn plis sa bann fasilite. Lo kote Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, li i dir ki pandan sa rankont, zot in osi dekouver enn de paran ki ganny difikilte pour anvoy zot zanfan lekol e ki zot an diskisyon pour ed sa bann paran. In fact, i annan zanfan ki al lekol, i annan ki pa pe al lekol. E tousala in ganny diskite dan bann difikilte ki arive akoz zot pa al lekol. OK? Me dan nou diskisyon fran, nou'n vwar ki mannyer, pour mwan, tou zanfan i bezwen al lekol. E la nou diskisyon avek Minister Ledikasyon ki nou pe koz en kantite lo enklisivite, kot manrmay i bezwen al lekol, disabled or not, ou bezwen al dan sa enteraksyon avek tou bann lezot etidyan, avek lasosyete an zeneral. So, tousala i bann diskisyon ki nou'n gannyen lo ki mannyer nou kapab asiste zot pour al lekol, bann servis an zeneral, e bann term materyo, wheelchair, lezot, ki mannyer nou kapab fer zot lavi vin pli meyer. E Prezidan Ramkalawan in osi anvoy mesaz pour tou zanfan Sesel alokazyon zot lazournen ozordi. I dir ki sa zour i annan pour fer avek ki degre bann zanfan i enportan pour nou e ki san zot dan nou lakour, pour tann zot riye, temwanny zot lazwa e obzerv bann devlopman enportan zot lavi, pou annan en mank dan nou lavi e pa ti pou gou. In dir ki bann zanfan i devret ganny cheri e o sant tou desizyon ki ganny fer lo zot non. Prezidan i demann popilasyon pour donn bann zanfan lespas pour zot montre zot kreativite e partisip dan bann aktivite ki apropriye pour zot laz, parmi zot bann kanmarad e osi dan lafanmir. Enn parmi bann proze ki Minis pour Ledikasyon i anvizaze fer, se en nouvo progranm enklisiv lo nivo lekol. Sa pou asire ki okenn zanfan pa ganny kit deryer. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in anons sa dan son mesaz alokazyon Lafet Zanfan ki in delivre kot lekol eksepsyonnel bomaten. Nou vin lekol pou vin aprann, me non pa pou vin sikann. Kot lekol eksepsyonnel dan 9 er bomaten, lanbyans ti so. Lazournen bann zanfan sa lekol ti konmans avek bann sanson sante par diferan artis, enkli Richie B, Sandra, Fastidious, Maria e osi Jakim. Bann zanfan sa lekol ti dan laganm pe danse tou zot kouraz. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti swazir sa lekol kot i ti pas son mesaz pour lazournen zanfan bomaten. Mon'n swazir lekol bann zanfan eksepsyonnel, espesyalman parski mon'n met enklisivite premye lo sa lalis. Sa nouvo progranm enklisivite i ava donn lespwar bann paran e donn lespwar bann zanfan ki malgre zot limitasyon fizik, zot osi, zot a ganny sans epanouir dan Sesel. Mon dezyenm mesaz, se ki mon pou diriz Minister Ledikasyon pour nou fer lespas pour devlopman lar, devlopman kiltirel e sportif, pour donn li en stati egal avek devlopman akademik. Direktris sa lekol, Heidi Francourt, in dir ki en fanmir i vreman enportan e lekol i en form lafanmir. Parey tenm ki'n ganny swazir pour mwan, lafanmir, mon fanmir, mon leker, mon ti a kontan fer en alizyon avek nou lekor fizik. Zis parey nou leker i kit nou lekor vivan, dan menm fason en fanmir i leker en kominote, en pei e en sivilizasyon. Alors, i enportan port latansyon lo sa proverb Afriken ki dir, i pran en kominote pour elve en zanfan o serye. Kot nou tou, nou donn koudmen bann fanmir dan nou kominote pour ed nou zanfan devlop zot potansyel o maksimonm e dan en lanvironnman ki sen e sof. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon ti fer tou dimoun prezan reflekte lo bann zanfan ki napa nanryen a se moman e fer zot realize ki nou bann zanfan i sanse isi Sesel. Ki swa akoz lager, lafamin, ouswa en pert dan fanmir, parmi lezot. Nou priye ki zot a ganny kouraz pour fer fas avek tou sort defi ki zot pe pas atraver. Bann zanfan ki alekout, mon demann zot pour profit zot lanfans, pran letan pour grandi e apresye bann loportinite ki ganny met a zot porte. Pour sa lokazyon, International School ti prezant avek lekol eksepsyonnel avek en donasyon 10 000 roupi. Sa larzan i ranmase par sa bann etidyan lekol International School atraver bann aktivite ki zot in fer kot sa lekol. Thank you very much for the donation. Le 1er Zen lannen pase ti annan en propozisyon pour fer en album kot bann diferan artis pou sant sakenn en sanson pour bann zanfan. E la, en an pli tar, sa album in lanse kot 12 artis in partisipe. Belinda Monchéry, ki ansarz sa proze, i dir ki pa'n fasil lannen pase pour travay lo sa album avek pandemi COVID-19, me zot in arive fer li. Nou ti annan plis partisipasyon, me malerezman pa tou ki'n nobou fer li pour travay personnel. Sa album pou vann kot bann lekol e osi bann landrwa labitid. E touzour annan pou fer avek lafet zanfan, lekol Belo ansanm avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in lans Festival Zanfan. Sa seremoni ti asiste par plizyer envite, parmi ti First Lady Linda Ramkalawan. Dan kad selebrasyon, bann zanfan ti sant plizyer sanson. Sa i en morso parmi plizyer sanson Patrick Victor ki lakoral zanfan sa lekol ti sante pour egey zot bann koleg e envite. Pour lekol Belo, parey lezot, sa lazournen ti enn vreman enportan, lefet ki pour 2 an zot pa'n kapab selebre. Sa lekol in privilezye pour ganny swazir pour lansman tenm Festival Zanfan ki Les zanfan reste zanfan. E zot in osi lans tenm lafanmir ki Mon fanmir, mon leker. I fer dezyenm lannen ki Festival Zanfan i selebre isi Sesel. Nou selebre zot talan, nou selebre sa ki zot fer, akoz toultan nou ti pe tande, i annan labi, i annan complain, zanfan isi, zanfan laba, i dir annou sey met lanfaz lo zanfan. Prezan, anba Minister Dialor osi, li osi i en gran advocate pour zanfan, in eksplike, i dir, be la nou dan milye lannen. Annou fer en pti poz, annou fer en pti reflesi, annou gete, annou pran kont ki mannyer nou kapab war ki mannyer zanfan i nou gift. Annou poz, annou, se sa ki NCC i fer sa Festival Zanfan pour en mwan. Direktris lekol Belo, Jane Laurette, i dir ki zot annan diferan fason pour entegre sa tenm Les zanfan reste zanfan parmi bann zanfan. Nou annan nou leson PSE, nou annan nou bann aktivite ki nou fer dan lekol. So nou mazin entegre sa akoz NCC li pe lanse. Pou annan bann lezot aktivite ki NCC pou vin avek ankor, ki nou osi nou pou pran par ladan. E Mon fanmir, mon leker, nou annan nou bann, e gratitid, i bann aktivite ki nou, nou pe valorize dan nou lekol, sirtou gratitid ki sa tenm pour sa mwan. So nou pe anmenn tou sa la dan gratitid dan fanmir, dan lakominote, dan lekol, zanfan zot menm avek bann ansenyan e tou. So lafason ki mannyer nou pou selebre li, par annan bann poenm, annan bann desen, annan bann diferan aktivite ki nou pou fer pandan lemwan pour nou kapab selebre sa tenm. Pandan sa menm seremoni, ti osi annan plizyer prezantasyon e donasyon, parmi ti en tyek lavaler 5000 dolar Ameriken, ki lavaler apepre 64 000 roupi, ki lanbasad Sinwa pour Sesel in prezant avek Madanm Oumadji. Sa larzan pou servi pour aktivite Festival Zanfan e lezot aktivite ki NCC i organize. Ti osi annan prezantasyon plizyer lezot kado. Bann ansenyan osi in egey sa lafet avek en ladans. E dan son mesaz pour bann zanfan, Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Oumadji, in swet tou bann zanfan en bonn fet. In dir ki zanfan i bann kado pli presye ki Bondye in donn nou fanmir, nou kominote e nou pei. Zot nou lespwar pour en meyer demen e ki nou rev se pour zot annan en pli bon lavenir. Lo Praslin, kot lekol primer Baie Sainte Anne, zot osi zot in organiz aktivite pour bann zanfan. Sa i enkli en seremoni pour mark 15yenm laniverser sa lekol, kot en plak komemorativ ti ganny devwale, louvertir en kiosk e zis obor devwalman en pyer an memwar bann zanfan sa lekol ki'n perdi zot lavi. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, akonpannyen par serten o zofisye son minister, ti osi prezan kot sa seremoni. Letan ki nou ti ariv kot lekol primer Baie Sainte Anne, ver midi 45, bann zanfan ti dan zot laklas pe dezennen e serten ti partaz avek nou ki mannyer zot ti pe pas zot lazournen. Mon kontan, wi, apre mon danse. Danse. Danse? OK, apre ki ou'n fer ankor? Mon sante. Satisfe, kontan. Sak laklas ti pe fer zot lanmizman antre zot ek zot ansenyan. Apre sa, ti annan en seremoni pour mark 15yenm laniverser sa lekol, kot en plak komemoratif ti ganny devwale par Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Elantin, e Peter Pomeroy ki ti donn sa plak. Answit, Minis pour Ledikasyon ti koup riban pour ofisyelman ouver en kiosk lanmenm obor lekol, en lot donasyon Msye Pomeroy. An tou, ti annan 12 partisipan pour donn en non sa kiosk, e se Fabio Fred dan P2 ki'n sorti venker avek tit Little Readers Web. Nou'n fer li nou devwar pour nou vin Praslin, pour nou vin louvertir sa reading kiosk, ki en bon linisyativ lo kote lekol. Nou ti a kontan felisit lekol e osi tou nou bann partener ki pe koste pour ed lekol. E la sa pti kiosk ki mon anba la, i byen ekipe, kot bann zanfan i ava kapab zwir en landrwa pour zot lir. Zot pa pou kapab selman lir dan laklas, me osi an deor. Donk nou lakominote lekol, i sa landrwa kot nou bers nou zanfan. E nou tre satisfe pour vwar ki ler nou'n fer letour laklas, bann zanfan i tre eksite e zot pe pas en bon moman avek zot bann kanmarad e menm bann ansenyan. En pyer ti osi ganny devwale an memwar bann zanfan sa lekol ki'n perdi zot lavi. E bann prezan ti gard en moman silans e ti annan benediksyon par pret Anglikan, Dokter Simon Fred. De etidyan ti answit larg en pizon blan. Seremoni ti termin avek prezantasyon donasyon par lakonpannyen lasirans SACOS ek HRV, lotel Raffles e propriyeter lotel Le Duc de Praslin. Nou reste lo Praslin, kot nou ti osi al vwar lanbyans kot lekol primer e segonder Grand Anse. Laba lanbyans ti so, bann zanfan ti tre kontan pour selebre zot lafet ki pandan 2 an zot pa'n kapab fete. Kot lekol primer Grand Anse, ler bann zanfan ti arive, zot ti ganny en lakey spesyal par zot bann ansenyan tre talante ki ti pe met lanbyans. Pa dir ou, bann pti kavalye pa'n lour pour bar bann ansenyan. Me zafer ti vin pli serye ler bann ansenyan ti devwal sirpriz ki zot ti'n anmase pour sa bann zanfan. Sa se pa lot ki Spider-Man. E pa nenport ki Spider-Man, sa enn spesyalman pour Praslin, la bann zanfan ti'n fini desot leksitasyon. Me pa dir ou osi ki Spider-Man apard ki sote, kol partou, i osi konn danse. Ver 9h20 nou ti ariv kot lekol segonder Praslin, la direkter lekol ti akey bann etidyan avek bann mo lankourazman e gidans. I osi responsabilite bann zanfan pour devlop en bon latitid anver zot fanmir. E lanbyans ti byen anime par bann Island Youth ki laplipar manm i sorti dan sa lekol. Bann zanfan ti osi fer en defile lanmod. Ti osi annan plizyer prezantasyon sertifika e kado remersiman pour bann etidyan e osi ansenyan. E la, san oubliy bann zanfan ki'n kalifye pour sanpyona atletik le 18 Zen ki ti ganny en lakey spesyal. Mon zwaye akoz i mon dernyen lannen segonder e mon vreman kontan. En bondye anler e apre tou move tan, i annan son bo tan. Sa lannen, bon, i ase normal, ou war plis manrmay i pe partisipe akoz zot dernyen lannen. Pour larestan lazournen, bann etidyan sa lekol ti partisip dan en lazournen sportif. E nou retourn lo Mahé, nou lekip ti pas kot lekol primer Anse aux Pins ek segonder Plaisance. Lekol Plaisance, li, i ti pe osi selebre 30yenm laniverser. Sa lannen, bann lekol atraver pei pe selebre lafet zanfan anba tenm Mon fanmir, mon leker. Kot lekol Anse aux Pins Primer, bann festivite ti konmans avek ladres par direktris lekol, Anne Jérémie. Nou krwar fortman ki lanfans i en faz spesyal dan lavi en dimoun e i merit ganny prezerve. Fitir nou nasyon i depan lo lafason ki nou tret nou zanfan, mannyer nou elve zot, edik zot e enkilke zot bann bon valer dan zot. Alor, I neseser ki nou protez nou bann zanfan dan tou laspe pour ki zot progrese e realiz zot bann rev a lavenir. Apre sa, tou keksoz ti demare avek plizyer prezantasyon par bann zanfan. Mom and dad, brother, sister, brother, sister, grandma. Nou'n fer dekorasyon yer apre lekol. La ozordi nou annan bann pti game nou'n prepare, pou annan bann pla ki bann zanfan, bann paran in anmennen, e osi ki bann ansenyan in anmennen. Ozordi mon'n partisip osi dan lo stage pour louvertir nou lekol, konmsi mon'n sant lim lekol, nou lim lekol Anse Aux Pins, e sa in fer mwan zwaye, mon zwaye, apre bomaten dan lanmes mon'n al li. E touzour dan sa rezyon, dan sa lespri lapartaz pour sa lafet zanfan, i osi annan Msye Robert Marie ki'n fer kado ice cream bann zanfan trwa lekol dan sa rezyon, sa i Au Cap, Port Glaud e Grand Anse. Annou for. Mersi, Msye Marie. Ater lanmen. Kot lekol Plaisance Segonder, apard selebrasyon lafet zanfan, sa lekol ti osi pe selebre son 30yenm laniverser. Lafet ti byen animen avek lanmizik, kot bann etidyan ti pe fer DJ e zwe lenstriman zot menm. Sa lekol ti'n profit sa lazournen lafet zanfan pour osi selebre son 30yenm laniverser. These walls have witnessed days of joy and pain. The accomplishments of both teachers and students have been celebrated and still resonates today. To our guests, I'm sure you are still proud when you hear Plaisance Secondary School and remember the days you have spent in this school. Apre sa, bann prezantasyon e selebrasyon ti konmanse. Zanfan ti osi fer en pti pyes teat. Vini pour nou bilten nouvel pour sa enn Merkredi le 1er Zen. Lekol Plaisance Segonder i selebre 30 an laniverser. Pour nou konn plis, nou pou al avek Marietta kot sa lekol pour demann bann ansenyan en pe zot leksperyans pandan letan ki zot in ansennyen. Pour mon dernyen lafet zanfan avan COVID ti'n arive ki'n deranz tou keksoz. E i spesyal pour mwan akoz ti annan enn mon teacher ki ti ankor la avek mwan, Miss Janet Jean. E la konmsi in ale, mon nepli selebre avek li. So, her memory pou toultan la, zis akoz li, mon krwar. E mon krwar i evidan ki bann zanfan in byen selebre zot lafet ozordi. E sa lafet zanfan toulezan i envok serten santiman dan bokou adilt ki mazin fason ki zot ti pas zot lazournen pandan zot letan lanfans. Bann lemosyon ki zot pa ti ezite pour partaze. Rapel letan lontan, nou vini dan bomaten, nou ekrir lakre kouler lo tablo, Happy Children's Day. So lavey nou'n al rod sago, nou'n cover tou laklas konman en lasal vert. Nou, i gou, i gou. E sa ki pli gou ankor pour bann zanfan, taler apremidi dan 2 zer, i annan en pti hop, ou ganny sa pti sans dan sekou, ek sa pti fiy ki ou kontan, sa pti garson ki ou kontan, i gou. E ou annan zis en fwa sa, pa gar head teacher i a debiste ou par mwan. Konnen ler ou pe leve, ou pe tir sa iniform, ou pe laba, ou pe met ou konsol long, ou pe met ou semiz lanmans long, sa gro keksoz. Selman pour le moman, anyway, mon pa konnen. Ou konnen tou keksoz i evolye dan lavi, me selman mon santi ki lafet zanfan i tonbe pour mwan, en. Ki mon le dir par sa, mon pa war sa lanbyans parey avan. Me mon krwar petet pour sa zour, fer manrmay happy, les manrmay sanz en kou, larg en kou sa seve, ou konnen. Sel zour ki nou ti ganny sans pour al lekol dan loto ek mon papa, se zour lafet zanfan. Akoz la dad ti'n leve granmaten, in kwi nou kari poul, in kwi nou fried rice, pour nou anmennen kot lekol pour nou al kontribye pour lafet zanfan. So, nou ti leve granmaten, prepar nou, organiz nou. Nou ti bezwen met laliny, mwan ek mon bann frer al kot dadi pour al pennyen. Kot dadi fodre penny nou, nou lakolet, nou kas sa lakolet pour nou met nou pare pour nou al lafet zanfan. Manmi li ti en pti pe pli bizi, akoz li ti en teacher li osi. Mon manman ti penny mon de lake, nou ti penny de lake la anler, apre en lake mare dan milye tanza la. Apre dan mon lipye, nou, sel ti soulye ki nou ti annan pour al lanmes, nou ti met sa pour lafet zanfan. Ti met ankor a bann rob gro lanmans ki ti annan, bann rob gro lanmans, lastik ladan, apre lastik dan leren pe gonfle, sa nou ti mete. Pour manze, ou konn bann pti, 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 pti biskwi lontan la, konman la mon pa war, bann pti biskwi ki annan bann pti lakrenm tou kouler, roz, mov, ble. Ti annan sa, mon manman ti donn mwan sa pour al avek. Lafet zanfan ti gou lontan. E apre osi dan sa letan, ti napa bann gato konmela, cupcake and so on. Manman lavey ti al fer en pe gato bannann, en pe gato koko, ti fri popcorn, met dan sak pour nou kapab anmennen pour donn dan laklas, pour nou konman nou kontribisyon. Lavi pa ti tro fasil, me selman nou ti look forward pour sa zour, akoz ti le sel zour ki nou bann zanfan ti kapab danse, anmize dan laklas avek nou mis. Garni nou laklas lavey, bann pti dekorasyon. Ti napa balon, ti napa bann zoli girland parey konmela. Nou ti bezwen fer bann girland papye, bann ti ron, may dan ti ron, may dan ti ron, met an pandan. E nou pas lo lezot size aprezan. Polisi pour drafte e ratifye prozedlwa lo lofans seksyel, sa ki konsern proteksyon zanfan e lamannman ek kod penal pour entrodwir lezislasyon dan krim ki ganny komet an rezilta laenn dan kod penal, i bann size ki Konsey Minis in aborde pandan son rankont ozordi, rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti dirize. Konsey Minis in aprouv polisi pour drafte e ratifye prozedlwa lo lofans seksyel. Komite pour reform dan lalwa zanfan, CLRC, ti ganny met an plas an Me 2020. Manda sa komite se pour revwar bann kad legal ki ti egziste e ki ti aplikab pour zanfan e pour fer rekomandasyon pour reform legal pour amelyor proteksyon legal pour zanfan an liny ek obligasyon konstitisyonnel Sesel e lalwa enternasyonal e bann bon pratik enternasyonal. Lanfaz ki Konsey Minis in mete lo proteksyon zanfan, i demande ki i annan konsiltasyon divers ki fer lo draf sa prozedlwa. E sa pour enkli konsiltasyon ek zanfan zot menm. Konsey Minis in osi aprouv lamannman ek kod penal pour entrodwir lezislasyon dan krim ki ganny komet an rezilta laenn dan kod penal. En krim i ganny konsidere konman enn ki ganny komet an rezilta laenn kan motivasyon sa dimoun ki koupab pour komet sa krim i an rezilta diskriminasyon kont afilyasyon ou afilyasyon prezimen sa viktim. Konsey Minis in osi fer resorti ki en krim ki ganny komet an rezilta laenn i moralman enzis e mal e i bezwen ganny prosekite anba lalwa kriminel. Pou annan plis konsiltasyon ek manm piblik lo sa propozisyon. Nou vwar kontinyasyon bilten aprezan. Lafanmir Claude Monet in dir ki zot pa pare pour pardonn sa kat zonm ki ti enplike dan lanmor Claude Monet, ki ti arive apre ki zot ti met dife dan en pick-up ki Monet ti ladan Baie Ste Anne Praslin an 2003. Pick-up ti pour Walter Constance, frer Claude Monet. Bann manm fanmir ansanm avek sa kat zonm ki ti pe demann amnesty pour zot partisipasyon dan lanmor Claude Monet ti devan TRNUC bomaten dan dezyenm sesyon amnesty ki sa komisyon i ekoute. Menm si le kat zonm, José Hollanda, Jamie Marengo, Marc Pool ek Roland Gertrude, in fer petisyon avek TRNUC pour demann pardon lafanmir Monet, lafanmir in dir ki zot pa pare pour pardonnen akoz sa leksplikasyon ki sa kat zonm in donnen pa'n konvenk lafanmir ki zot ti senser. Tou le kat zonm ti enn par enn rakont zot partisipasyon lo sa ki ti arive avan e zour ki dife ti ganny mete dan pick-up. Petet mon pa konnen lekel ki ti debarke, ti gete, ti war sa msye ladan pe asize, konmsi ou a krwar i le dormi. La menm ler mon dir zot, mon dir, "Manmay, la sa presyon ki lo nou la, annou met dife la menm." Kot pick-up in park, met dife ladan, nou ti sorti, nou ti ale. Ler nou ti ale, lannmen, nou ti tande pour dir pick-up in ganny detri, e nou ti tande pour dir Claude in ganny brile dan pick-up. E mwan, letan mon regard sa, i pa ti en travay, i ti en malis ki zot ti pe fer, en plan ki'n fer pour detri Msye Constance ki la. E mwan, personnelman, Msye Constance, sa fiy, sa madanm, o fon mon leker, mon pou demann zot en gro pardon akoz mon'n partisip ladan. I pa ti mon leker, i pa ti mon lentansyon. Konman partisipan dan sa lensidan, o fon mon leker, mon anvi dir zot sorry, sa ki'n arive. I pa ti dan nou lanmen letan pour kapab anpes sa bann keksoz arive. Mon'n partisipe avek zot. Me malerezman, nou'n ganny sans, nou'n fer li, me selman, i pa ti nou lentansyon konmsi pour detri sa dimoun ki ti ladan. Pa ti nou lentansyon pour nou fer sa, non. Ti nou lentansyon zis pour nou detri sa pikep. Gran ser Claude Monnaie in dir lafanmir pa pare pour pardonn sa kat zonm. Nes, li. Gertrude. Gertrude. Wi. Ler li ti al kot sa pikep, i ti vwar, i ti retourn kot Msye Marengo, i ti dir Msye Marengo, i annan en garson blan dan sa loto, dan sa pikep. Msye Marengo ti dir, nou'n ganny anvoye pour fer sa zistwar e nou dwa fini li. Sa ki ladan, oubliye. Mwan, konman son gran ser, mon pa aksepte sa ki zot in dir, ki mentenan zot demann pardon, ki zot in konnen ki zot ti pe fer. Sa pikep ti a detri, pa detri mon frer. Ti annan zefor par bann manm TRNUC pour ganny plis lenformasyon lo rezon akoz ki pikep Walter Constance ti ganny brile, dapre alegasyon lo lord ansyen Prezidan James Michel ki an 2003 ti vis prezidan. Mr Constance, do you know why James Michel wanted your truck burnt? Mwan, mon ti en aktivis SNP, full SNP. Mon ti menm met mon pikep dan laplenn pour SNP fer speech ladan. The medical records, well, we were told there was an autopsy and it was an infection that killed Claude. Msye Henriette i dir, i ti dir ek mwan koumsa, Sedna, depi ou'n vin, i fer 3 semenn ou la toulezour, toulezour. Mon krwar ou frer, nou pou tir sa tube dan son lagorz parski i pa ti kapab koz direk. Mon kit Vandredi swar apremidi, Sanmdi bomaten mon ganny telefonn, i dir ek mwan, Sedna, Claude in mor. I enportan osi pour nou, pour ki nou kontanple sa pardon, larekonsilyasyon, pour ki sa bann dimoun osi, zot kapab ganny a sense of closure e lape, e ki zot osi, de zot kote, zot kapab ganny sa sense of closure. No pardon for anybody from me. Okay. Dan lentrodiksyon avan sesyon ti konmanse bomaten, Vis Chairman TRNUC, Michael Green, ti dir ki mazorite dimoun ki'n komet bann atrosite e vyol drwa imen zot bann viktim pa pe al devan pour demann pardon. Dan sa 60 e kelke ka kot determinasyon in fini ganny fer, Komisyon in fer sorti plis ki 100 notis lo perpetrater. I annan ki'n ganny servi lo fanmir pros bann ki'n desede, me en kantite in ganny servi lo dimoun ki ankor vivan. Dan sak sa bann notis, Komisyon in eksplik drwa pour petisyon pour amnesty, me lamazorite ki ankor vivan in swazir pour pa fer li. Demen, TRNUC pe organiz de sesyon amnesty ki ekspekte pas an piblik. Lasanble Nasyonal in vot an faver 10yenm lamannman dan Konstitisyon. Sa lamannman in aprouve par tou manm LDS prezan, tandis ki tou bann manm US, zot in vot kont. Sa prozedlwa prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif pe fer de lamannman. Premye lamannman pe ranplas Defence Forces of Seychelles dan Konstitisyon par Seychelles Defence Forces. Dezyenm, se azout en senkyenm fonksyon anba Lafors Defans Sesel pour fer kler ki sa lafors i ganny drwa donn sipor pour ranforsi lalwa an relasyon avek sekirite piblik, proteksyon lanvironnman, sekirite maritim ou zonn maritim ou lezot keksoz ki ganny spesifye anba en lalwa. Vis Prezidan Afif ti adres lafreyer manm piblik konsernan sirtou sa dezyenm lamannman. En lot konsern piblik, se ki bann zofisye militer e bann zofisye lapolis i fer diferan lantrennman e ki militer i ganny train zis pour angaz zot dan lager e ki solda pa'n ganny antrennen pour travay avek sivilyen. Ankor enn fwa, Msye Speaker, sa i pa vre. Militer i swiv bann formasyon lo ki mannyer pour travay ek sivilyen ozordi. Annefe, i annan bann legzersis formasyon ki ganny fer ozordi ant militer ek lapolis. Mon anvi azoute, Mr Speaker, ki militer i annan en lalwa kler lo ki mannyer pour angaz li avan pour servi lafors. Lafors Defans Sesel an 2022 pa pe ganny zere parey SPLA oubyen SPDF dan Dezyenm Repiblik oubyen avan Oktob 2020. Mon alors reasir pep Seselwa ki napa okenn rezon pour manm piblik annan okenn lafreyer avek sa bann lamannman ki devan nou ozordi. Mr Speaker, pour konklir, mon le dir senpleman ki sa lamannman dan nou Konstitisyon pa pe al fer ki militer pou ranplas lapolis. Sa lamannman i zis pe fer kler dan nou Konstitisyon ki militer i kapab donn sipor lapolis e lezot lotorite pour en varyete rezon, tel ki trafik imen, trafik drog, karantenn, search and rescue, e dan lenstans kot i annan en lensidan versman delwil, polisyon, e ki provizyon pour fer sa i deza egziste dan lezot lalwa Sesel. Bann manm lopozisyon, an kontan MNA Anse Royale Sylvanne Lemiel, ti eksprim konsern ki larme pe vin fer travay lapolis kot i konsern sekirite piblik. Ler nou pe koz mars par rule of law, i annan bann lensidan ki'n arive kot zenn, lezot dimoun in ganny arete. Mon pran legzanp Lari Angar, i annan dimoun ti ganny arete, fizi in ganny met obor latet. Eski sanmenm sa ki nou pou vwar ler i pe dir nou dir pa fer per dimoun? Nou pa pe fer per dimoun nou. Lensidan in arive. E ozordi letan pep Seselwa la deor i tann nou isi dan sa Lasanble, sakenn pe debat son kote, sakenn pe lager pour son kote, wi nou pou vote, non nou pa pou vote, whatever. Nou bezwen mazin sa lentere sa pep Seselwa la deor osi. Lo kote mazorite LDS, zot lopinyon se ki sa larme konmela pa parey larme dan Dezyenm Repiblik, e MNA Mont Buxton Gervais Henrie i dir ki Lasanble i annan serten kontrol lo militer. Se nou ki aprouv defans, bidze ladefans, ki kouver saler zot bann personnel e lekipman ki zot oule aste. Sa i fer ki nou, nou kapab determin e kontrol lafors nou lafors arme. That's how powerful, strong, influential we are lo sa lenstitisyon. E ozordi la nou, nou vin la anndan e nou konmans eksprim lafreyer ki nou pou vwar zot pe patrole avek fizi dan goulo La Digue konmsi. Non! Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan Afif ti dir ki konsern lopozisyon pa fonde. Ler mon ekout bann konsern ki pe ganny mete, konsern sete ki si nou pas sa lamannman Konstitisyon, demen bomaten nou pou war solda lo semen e pou annan en risk ki nou retourn an aryer dan bann zour, dan bann letan fernwar, kot ti annan labi bann drwa imen. Mon le dir avek pep Seselwa, sa konsern ki pe ganny mete, i pa fonde ditou. Rezon i pa fonde ditou, se parske bokou sa bann labi, laplipar sa bann labi ki ti arive, ti ariv dan en lepok kot ti napa proteksyon pour bann sitwayen. Laplipar sa bann labi ti ariv en lepok, parey Onorab Georges i fek eksplike, kot bann drwa imen ti zis dan preamble en Konstitisyon. Zot pa ti form parti bann drwa bann sitwayen. E kot anba en decree, komandan sef, prezidan, legzekitif ti kapab donn lord. Ti napa separasyon pouvwar ant zidisyer, legzekitif. E dimoun ti napa landrwa pour ale, pour al reklanm zot drwa. E alor sa ki'n arive dan lepase, si zot konsern se i pou ariv ankor, mwan mon pe dir, akoz i pou ariv ankor, ler ozordi ou annan sitan safeguard ki ou'n mete ki pou anpes sa arive? Tou le 24 manm LDS prezan in vot an faver sa lamannman e tou le nef manm US in vot kont. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, i dir ki privilez Parlman ek son manm pa'n ganny vyole, parey dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti pe fer resorti dan son Matter of Privilege yer. Speaker ti enform Lasanble lo son desizyon lo konsern ki dirizan lopozisyon ti met devan lo size Travizory, spesifikman lo larepons ki Minis Derjacques ti donnen lo si i annan koneksyon avek sa lakonpannyen ki Minis ti renonse. Parey i ti'n promet yer, Speaker Roger Mancienne in retourn kot Lasanble Nasyonal bomaten avek son ruling lo sa matter of privilege ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti anmennen yer. Sa i relye avek size Travizory, kot dirizan lopozisyon i dir ki Minis Anthony Derjacques ki responsab dosye Travizory in mislead Lasanble Nasyonal. Tre boner dan son ruling, Speaker ti fer kler ki son ruling i enn ki final, ki vedir ki pou napa okenn manm ki pou kestyonn li ou fer okenn komanter lo son desizyon. Dabor, i ti partaz en ekstre sa deba ant Minis Derjacques e dirizan lopozisyon, kot Minis ti servi son privilez anba Order 31, Standing Order Lasanble, ki permet li pour pa reponn en kestyon ki i dir i konsern en lakonpannyen prive. Pli tar, Onorab Pillay ti relev sa pwen dan son kestyon siplemanter. Eski Minis i kapab dir nou Lasanble si li koman Minis i annan okenn lyen direk avek Lord Chamber ki fer li, e ki si i annan, si sa i reprezant en konfli lentere ki Minis li i pa'n dir nou lo komansman ler i pe reponn kestyon? Minis ti reponn, mersi Msye Speaker, napa okenn konfli lentere ditou avek avoka Travizory, Msye Guy Fairley. E i drwa konstitisyonnel sa lakonpannyen pour swazir son avoka. Mon pe koz lo Konstitisyon. E mon asire zot in vet li, zot in satisfe avek li, e napa nanryen ki ouswa okenn sizesyon sorti kot zot, ouswa okenn lezot dimoun, napa okenn konfli lentere ki'n deza vin devan mwan, Msye Speaker. Speaker ti answit donn son desizyon an dizan ki se Lasanble menm ki'n donn Minis privilez pour pa reponn en kestyon, e anvi ki Minis in servi sa privilez pour pa donn lenformasyon, i pa vedir ki i koupab pour mislead Lasanble Nasyonal dapre vre definisyon mislead. Mon'n montre ki manm lopozisyon in press Minis lo sa size Lord Chamber ki asosye avek Travizory, e Leader Lopozisyon in fer referans avek en dokiman piblik ki montre ki Minis i asosye avek Guy Fairley dan en Lord Chamber. Minis in dir ki avoka Travizory i Guy Fairley e ki sa i desizyon Travizory. I ti evite dir ki i asosye avek Msye Fairley dan en Lord Chamber, e se sa ki alabaz sa matter of privilege ki'n leve. Alor, kestyon se, eski Minis in mislead Lasanble? Mon le pran an konsiderasyon Order 37(8) ki dir, "An answer to a question shall not be insisted upon if the answer is refused by a minister." Donk, Lasanble i donn Minis en serten privilez pour li pa reponn en kestyon. Lasanble alor i met en rezerv lo lenformasyon ki Minis i donn Lasanble. Dezyenm pwen, se ki vedir mislead Lasanble. Mislead i vedir donn en fo lenformasyon, fer ou krwar en lot keksoz lo ki mannyer keksoz i ete. Pa donn en lenformasyon i pa mislead. I pa mislead akoz i pa endwir ou an erer, i les sa kestyon ouver. Alor, sa de pwen, mon pa war ki privilez Lasanble in ganny andomaze. Sepandan, mon rekonnet ki pa donn en lenformasyon i pou poz dout, mefyans, e i pou les semen ouver pour alegasyon. Alor, mon konpran si lopozisyon i anvi kontinyen kestyonnen lo sa size. Me dout e alegasyon pa vedir koupab. Pour fini, Speaker i dir ki dirizan lopozisyon i lib pour anmenn son mosyon sansir kont Minis Derjacques dapre son drwa e provizyon ki Konstitisyon i donn li. E parey Speaker ti'n ordonnen, okenn manm pa ti fer komanter lo son ruling. Ozordi Lakour in kontinyen ekout ka mert Bernie Appasamy, kot avoka le de akize, Ken West Jean Charles ek Sindhu Parekh, in prezant zot soumisyon final. Ozordi dan sa ka, in tour bann avoka ladefans pour prezant zot soumisyon final avek Lakour. Avoka premye akize dan sa ka, Ken West Jean Charles, Olivier Chang Leng, in dir avek Lakour pour ankor enn fwa ki lapolis in mal anmenn sa lanket e ki son kliyan ti'n ganny targete dan sa ka. Avoka Chang Leng ti dir ki lapolis ti'n fini deside ki son kliyan Ken West Jean Charles ti koupab ziska ki i ganny prouve inosan. I ti dir ki lapolis in swiv tou sa ki sa ansyen akize dan sa ka, ki'n osi vin temwen Leta, ti'n dir e anmenn en lanket kont son kliyan. Me lo lot kote, ler son kliyan in fer alegasyon kont sa ansyen akize, la lapolis pa'n fer okenn lanket. In dir ki prosekisyon in baz sa ka kont son kliyan preski antyerman lo deklarasyon sa ansyen akize. Avoka Chang Leng ti fer ziri rapel rapor letopsi lo lekor Bernie Appasamy, ki ti dir ki son likou ti'n ganny vire e kase, i ti'n ganny pike e menm brile. E ki la, sa ansyen akize pa'n nonm okenn sa bann aksyon, menm si prosekisyon ti'n anmenn li ankour konman en temwen ki'n vwar sa ki'n arive. Avoka Chang Leng ti la fer en pwen ki sa ansyen akize pa kredib ditou. I ti dir ki sa ansyen akize ti'n deza kondannen dan en ka kot drog ti ganny trouve lo li e dan en sak ki ti avek li. I ti azoute ki la i ti pled non koupab pour sa drog ki ti dan sa sak ki ti avek li, e dir ki sa sak pa pour li. I ti kondannen pour sa lofans e pli tar fer apel. La, ler ti fer apel, Lakour ti dir ki sa ansyen akize pa kapab ganny krwar e ti perdi son ka. E lefe ki sa ansyen akize in li menm admet devan Lakour dan sa ka mert Bernie Appasamy, ki a plizyer repriz in koz manti avek lapolis e sanz son bann deklarasyon, tousala i montre ki i malonnet. Avoka Chang Leng ti azoute ki son kliyan ti annan en leksplikasyon rezonnab pour bann levidans sirkonstansyel kont li. I dir ki son kliyan ti'n dir ki se sa ansyen akize ki ti'n fer plan pour al Bougainville le 11 Septanm lannen pase, kot sa ansyen akize ek defen dan sa ka Bernie Appasamy ti zwenn avek de lezot zonm, e ki sa ansyen akize ti'n dir li ki Bernie pou reste dan bwa avek sa de lezot zonm e pou desann pli tar. I dir ki sa i rezon akoz Bernie pa ti deryer dan pick-up ler kamera sirveyans ti kapte zot pe desann sorti Bougainville. I azoute ki se sa ansyen akize menm ki ti anvi tourn Bougainville son lannmen pour li al sers son sak ek kouto ki ti'n bliy laba son lavey. Non pa akoz Ken West Jean Charles ti'n al sers lapes Adan, parey versyon sa ansyen akize. Lo size deklarasyon son kliyan Ken West Jean Charles ki ti fer lanmenm dan bwat akize, avoka Chang Leng ti dir ki lalwa i fer provizyon pour sa e ki sa i drwa tou dimoun ki ganny akize devan Lakour. E lefe ki Ken West Jean Charles pa'n fer sa deklarasyon sou serman, sa pa merit ganny servi kont li. Avoka Chang Leng ti fini son soumisyon an dizan ki versyon ki son kliyan in donnen lo bann levennman le 11 Septanm lannen pase i merit ganny pran e ki sa ansyen akize in prouve li menm ki i annan labitid koz manti e eski Lakour pou krwar son versyon sa bann levennman. E la demande ki Lakour i akit Ken West Jean Charles pour lofans mert Bernie Appasamy. E dezyenmman, sete avoka Anthony Juliette ki li pe defann dezyenm akize dan sa ka, Sindhu Parekh. Li in dir ki napa okenn levidans direk pour lye son kliyan avek okenn mert e ki menm bann levidans sirkonstansyel ki'n ganny prezante devan Lakour napa okenn baz. Avoka Juliette ti dir ki levidans i vreman neseser pour okenn ka ganny prouve san okenn dout rezonnab e ki okenn akize dan okenn ka pa bezwen prouve ki i inosan. In dir ki prosekisyon pa'n anmenn okenn levidans pour prouv bann sarz ki'n ganny mete lo son kliyan. Premye sarz i konmkwa in donn konsey en dimoun pour komet mert ouswa in fer en dimoun komet mert. E i annan en sarz alternativ ki konmkwa son kliyan Sindhu Parekh, ki dezyenm akize dan sa ka, in fer konplo pour komet mert. Avoka Anthony Juliette ti fer resorti ankour ki annan de kalite levidans ki kapab ganny prezante devan Lakour, swa i direk ouswa endirek. I ti dir ki levidans direk, ki ler en dimoun i vwar en levennman ou krim arive, i pli bon kalite levidans e ki napa okenn sa kalite levidans kont son kliyan. I ti dir ki levidans endirek ouswa sirkonstansyel i kapab ganny servi dan bann ka, me ki fodre fer byen atansyon ler pe azout sa bann kalite levidans ansanm. I ti dir ki sa kalite levidans i kapab montre en senaryo ki pa reflekte ditou sa ki'n vreman arive. I ti kontinyen an dizan ki dan tou sa temwen ki'n vin prezant levidans ankour, zis sis ki'n nonm non son kliyan, Sindhu Parekh. Ladan, kat zofisye lapolis. Sa enn ki'n fer lanket, ki pa'n zanmen nonmen ouswa donn levidans lo sa bann sarz kont son kliyan. Sa zofisye ki ti aret Sindoo e pran son deklarasyon, sa zofisye ki ti fer analiz lo telefonn e ki ti trouv en teks avek non Benny Appasamy ladan, e dernyen zofisye li, ti sa enn ki ti fer analiz bann kout telefonn ant le de akize e serten lezot dimoun. Sa zofisye li, ti dan son rapor dir ki le de akize Ken West Jean Charles e Sindoo Parekh ti paret konn kanmarad akoz ti annan 17 lesanz kout telefonn ant zot le 8 Septanm ziska le 21 Septanm lannen pase. Lavoka Juliette ti dir ki sa zofisye ti'n ganny direktiv pour rod en lyen ant zis Ken West Jean Charles ek Sindoo Parekh. Akoz dan menm rapor, ti montre ki ti annan 46 kout telefonn ant Ken West Jean Charles e sa ansyen akize dan sa ka, e 21 kout telefonn ant Ken West Jean Charles ek en lot dimoun. E pour sa de, sa zofisye pa'n war li neseser pour dir ki Ken West Jean Charles i konn sa bann dimoun. I ti azoute ki sa pa prouv nanryen, akoz toulede akize ti'n deza dir ki zot konn kanmarad. Avoka Juliette ti dir ki le de lot temwen i sa reprezantan lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless ki'n donn bann rikord telefonn, e konpanny Sindoo Parekh ki ti ganny apele devan lakour par prosekisyon pour vin donn temwannyaz. E li, konpanny Sindoo ti donn plizoumwen menm deklarasyon parey Sindoo, lo ki mannyer e akoz i ti pe rode lekel Benny Appasamy. Avoka Juliette ti li osi azoute ki lapolis in mal anmenn zot lanket e ki zot pa'n servi plizyer bann lendis pour aprofondir zot lanket. Legzanp ki'n donnen, se ki konpanny Sindoo ti dir ki ler i ti santi li menase avek bann lapros ki Benny ti'n fer, i ti kontakte lapolis e en lofis avoka pour rode ki i kapab fer. La lapolis pa'n al fer son lanket dan sa bann landrwa kot i ti'n fer son konplent. Avoka Juliette ti la dir ki lapolis ek prosekisyon pa'n fatig zot ek sa, akoz zot ti zis anvi enplik Sindoo Parekh dan lanmor Benny Appasamy. I ti la dir ki napa okenn lentansyon kriminel ou menm aksyon kriminel ki'n ganny prouve kont son kliyan e ki bann manm ziri i merit akit li. I aprezan reste pour Ziz Mohan Bhuran fer son soumisyon e bann manm ziri rann zizman. Sa i ekspekte arive sa Vandredi. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.